Salam alaikum, bonjour. Donc nous sommes aujourd'hui dans la zone portuaire de Rhodes pour l'inauguration du premier Total Rubia Truck Center. C'est une première en Tunisie. L'idée de base est de réunir au même endroit les meilleurs équipements, les meilleurs huiles moteurs Total pour poids lourds et les meilleurs techniciens. Nous, notre association avec Sislam, qui est ingénieur de formation, qui a 35 ans d'expérience, aussi bien dans les grands corps de l'État que dans le privé, notamment chez des concessionnaires. Concernant Total Lubrifiant, Total Lubrifiant est très connu par le public tunisien, de par nos gammes pour voitures pour véhicules légers, pour voitures de tourisme, puisque 24 concessionnaires, 24 marques de concessionnaires nous ont choisis en Tunisie. Et nous sommes également connus des professionnels de la route, des conducteurs de poids lourds, des réparateurs, des concessionnaires, pour notre gamme Rubia, qui est une marque pointue, homologuée par les plus grands constructeurs de camions. Je peux citer par exemple Renault Trucks, je peux citer Scania, Volvo ou encore DAF. Donc, ce sont des huiles qui existent dans une version classique, mais aussi dans une version d'économie, de fuel economy. Et ce sont des huiles qui ont été certifiées après des centaines de milliers de kilomètres de tests. Nous sommes donc présents à la fois dans le réseau, notre réseau à travers nous avons aussi un réseau qui est moins connu et on va essayer de communiquer là-dessus, qui est le réseau de stand-alone, ce qu'on appelle les Rapid Oil Change, ou bien les Total Quartz. Et nous avons en Tunisie 49 centres de vidange, dont certains font aussi de la réparation mécanique, mais surtout de la vidange. Donc, l'idée aujourd'hui, ce que vous voyez aujourd'hui, c'est un peu la spécialisation de Total avec des partenaires dont le métier c'est le poids lourd pour offrir un meilleur service et de meilleurs produits à nos clients poids lourds.